Nan dam hna maw? Lungmili Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih kum 20 le kum thum Vaupi April ni 8 zanlei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzanlei kan rak chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu mi i but le puai tuah lo dingin CDF Mindat nih mipi ralring peknak thawngthanh. Kalaymyo peng zarhkhat chung kahdohnak ah PDF pakhat le sac ralhrang pakul tluk an thi. Rampi huap in March thla chung lawngah sac ralhrang kut in nu 30 tluk an thi, 50 leng tlaihkhih an tong. Yinanchawng peng ah sianginn cachim sayamah pakhat thah a tong. Thil mansung le tangka an lakpiak dih timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Mi i but le puai tuah lo dingin CDF Mindat nih mipi ralring peknak thawngthanh. Mindat khua ralhrang sakhan Khalai-ah 274 nih Mindat peng chung khuate hna ah hramhram in hriamngan a kah lengmang caah mipi a bu in um lonak ding le sunsakmi puai tibantuk zong tuah lo dingin CDF Mindat April ni 7 ah thawngthanhnak a tuah. April ni 7 ni zongah CDF Mindat he ṭangṭi phu a simi Yaw PDF he i bawmh in Magway le Kachin ramri hmun pakhat ah sac ralhrang he kahdohnak tuah a si. Kalaymyo peng zarhkhat chung kahdohnak ah PDF pakhat le sac ralhrang pakul tluk an thi. Sagaing ramṭhen Kalaymyo pawngkam kahdohnak cu March ni 30 in April ni 5 tiang zarhkhat chung kahdohnak voi nga a chuak. Cu chungah sac ralhrang pakul tluk an thi i tualchung PDF minung pakhat a nunnak a liam tiah kan theih. Hi kahdohnak cu March 30 ah Chantaci khua le Letpanchawng khua karah voikhat, March ni 31 ah Pindo-u khua pawngah voikhat, April ni 2 ah Nansawngpu khua pawngah voikhat, April ni 3 ah Pindo-u khua pawngah voithum tiin voi nga tiang kahdohnak tuah a si. Kahdohnak chungin sac ralhrang pakul tluk an thi i pakulnak tlawm lo hliam an tuar fawn. Zeitindah kan theih khawh ti a si ahcun ralhrang lei a thimi hna hi anmah ralhrang lei in PDF sinah thawngpang petu Phayeti sinin kan theih khawhnak a si. Mah pinah an i khanghnak dap le an ruak hmuhnak zong in chim khawh a si. Ralhrang pawl cu April ni 6 ah hnulei an pil cang tiah CNO Upper Chindwin Region ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mipi ralkap phukomh nih hi ralhrang kahdohnak chungah People Defence Army PDA lei in Khup Siang Khual kum 20 le kum 5 nih ram le miphun caah a nunnak a pek i CNDF, CDF KKG le CDM Sijin ralkap lei in minung pathum hliam an tuar. Kahdohnak lioah ralhrang a thimi le hliam tuarmi an tam caah raltuknak vanlawng nih a rak bawmh hna. Tutan Kalaymyo peng kahdohnak chungah CNDF, TCDF, HNB, CR, PDF Kale, PDA, PDF Zoland, Cangelzawl, Pakapha, PKDF, CDF KKG, Pindo-u Pakapha le CDM Sijin tiin an ṭangṭi hna. Kahdohnak pawngkam ummi khuate minung 5,000 renglo ral an zaam tiah kan theih. Rampi huap in March thla chung lawngah sac ralhrang kut in nu 30 tluk an thi, 50 leng tlaihkhih an tong. Myanmar rampi huap in 2023 March thla chung lawngah sac ralhrang kut in nu 29 an thi i minung 58 an tlaih hna tiah Myanmar ram nu pawl i hawikomhnak phu pakhat nih April ni 6 ah an langhter. A thimi le tlaih a tongmi chungah Sagaing ramṭhen ah tambik a cang i nu 17 an thi i minung 19 an tlaih hna. 2021 February nikhat in 2023 March ni 31 cazin tiangah rampi huap in sac ralhrang nih nu minung 458 an thah hna i minung 3307 an tlaih hna tiah an langhter chih. Thong chungin a chuakmi nu pakhat nih thongtlak hi nu caah cun a him lo ngai. Thinlung lei siseh hremnak le an duhning paoh in an kan tuahto sual lai ti hi thinphang in kan um peng tiah a chim. Sac ralhrang nih tlaihmi chungah nu ngakchia le nutungno tampi zong an i tel hna. Duhpaoh in tlaih le khih an ton caah a kakip in nu kan limhang an kan zorter i sunghzatlaknak tampi kan tong tiah Rakhine ramkulh nu kongkau aupitu phu Khin Min Ci nih a chim. Ramkhel kong ah thongtlami zohkhenhnak le bawmchantu phu a simi AAPP nih a langhter ning ah sac nih uknak a lak hnu thawk in 2023 April niruk tiang ah mipi tlaihmi hna minung 21,242 le a thimi minung 3,220 tiang an phan cang tiah a langhter. Yinanchawng peng ah sianginn cachim sayamah pakhat thah a tong, thil mansung le tangka an lakpiak dih. Magway ramṭhen Yinanchawng peng Chopin khua ah primary sianginn cachim sayamah pakhat cu mi zeiti theih lomi nih a inn chungah lut in a thah pinah innchung thilri sui le tangka vialte an lakpiak dih tiah kan theih. Thah a tongmi nu hi Daw Nunu Ti kum 56 a si i a inn ah amah lawng khua sami a si. Amah cu fahnih neimi a si i Copin khua ah sianginn cachim rianṭuanmi a si. April ninga zan ah an rak thah i a thaizing lawngah sangchungmi nih kan theih. A thimi nu nih ai khihmi sui le ngun pinah a innchung ummi tangka sing za leng zong an lakpiak dih tiah khuami pakhat nih a chim. Bilin ah din ei phurmi mawṭaw pahsualnak a chuak, minung pakhat nunnak a liam, panga hliam an tuar. Vaupi April ni riat zinglei suimilam 6:57 tluk ah Mun ramkulh Choyidun khua in din ei a rak phortu mawṭaw pahsualnak a chuak tiah theih a si. Mawṭaw pahsualnak ruangah aa citmi chungin pa pakhat hi a hmun ah a nunnak a liam i nu pathum nih hliamfak an tuar. Midang pa pahnih zong nih hliamfak lo an tuar caah Bilin meithattu phu le tualchung mipi bawmtu cheukhat hna nih bawmchannak rian an ṭuan tiah an langhter. Mawṭaw a rawkmi le an dirhmun zong kan zoh manh lo. Hliamtuarmi tu rianrang in kan bawmchan hna i Bilin khuapi sii-innpi ah kan kalpi colh hna tiah bawmchantu phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Shuimin tilawng pakhat kanghnak a chuak, minung pathum hliam an tuar. Vopi April ni sarih zanlei suimilam paruk le cheu tluk ah Irrawaddy ramṭhen Myaungmya peng Myayatana khua pawng Shwemin ah tilawng pakhat kanghsualnak a chuak tiah theih a si. Tilawng kanghnak ah bawmchantu chiatṭhat phu fonh hna cu Myaungmya pengkomh meithattu ralkap tualchungmi cheukhat fonh nih meithattu tilawng pathum, tiphortu tilawng pahnih he zan suimilam 7:45 tluk ah mei an thah khawh tiah theih a si. Suimilam pakhat chung tluk meikangh an thahnak ah hliam a tuarmi cheukhat zong an um tiah bawmchantu phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Meiphalhnak in nu pakhat nih hliamfak a tuar, pa pahnih nih hliamfak lo an tuar caah Myaungmya peng mipi sii-innpi ah an kalpi colh hna tiah an langhter. Ramleng thawng Japan ralkap helicopter pakhat minung pahra a phortu rili cungah a tla. Vaupi April ni sarih ah Japan ralkap helicopter pakhat minung pahra a phurmi cu Okinawa rili chungah a tla tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Bawmchanhnak rianṭuantu cheukhat nih helicopter aa rawkmi cheukhat lawng an hmuh khawh tiah theih a si. Helicopter hi chikkhatte ah engine ah cansualnak chuak in a tlami a si lai tiah Japan ralkap in bawizik Yasunori Morishi nih a chim. Engine pahnih bunhmi helicopter hi Vaupi April ni sarih zanlei suimilam 3:55 tluk ah rili chungah a tlak hi a si tiah an chim. Atu tiangin bawmhchanhnak rian hi kalpi peng a si tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Tuzanlei kan thawngchimnak cu mah vial in kan rak donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like and share le YouTube channel subscribe tuah dingin kan in sawm hna.